Longle patta kipi ladak Phuloni along. Dei. Lasi longle patta kipi along purthimi akemang pu en pameka si Karbi atum aphan ke pipedet asonsi nelitum thekdunlong, pi sita mekom hek, ta bang akhei aphan itum dak Karbi Anglong arlo ke Sixth Schedule area. Sixth Schedule area arlo pulote komat atumsi patta kelong nangji. Patta kelong nangji pulote itum inglong aso arat. Semi halatum aphan kosonsi kipipondetlo. Laso aputhak ke manghumeme. Laso pen athepi ensi nelitum pini kachesong nangkok ke lalo. Lalo. Lasi purthimi akemang mane lake purthimi akemang kali lake. Alangli Tuliram Ronghang jongjong akemang lapen Himanta Biswa Sarma akemang lake. Kosonsi kipiponpo, halatum aphan piponmepo. Nelitum chedondun thekthe. Athak athe lake nelitum ladak Karbi Anglong ke lake aphrang pen ta lake inglong aso apharman alongle pusi nangthak tangda tangdele. Kosonsi alanglitum aphan pipon thekpo. Lakin Karbi alongle ke echet ta alanglitum aphan pipon thekthe lake alang keningje lang adam abang ke chokchepik. Lasi Karbi arat do-an sitame mathanoi. Non ephrang kevangji jongsi alangli Tuliram Ronghang Team Karbi Anglong kachari mate BJP aphan pahai lang pulote, lapu-an sose si itum Karbi Anglong alongle ke kevirpo. Lalo. Lasi nelitum abang ke APHLC asong abang nelitum chedondun thekthe. Labangso alongle purthimi akemang amen pen ilitum along aron re pen nangke dodun. Lake che kebe atum aphan longle kepekpon ke nelitum kroi un-e. Lalo. Arni arve. Nanglitum bang. Ilitum pen ilitum chesong nangkoklo. Ha? Pini bang ko-an abang. Alamthe abang ke. Pini nelitum bang ko-an abang council nangchari atum. Langdamlo pulote. Tongsekot pen ke nelitum chetong-olo pusi kematha damlo. Athe atum ni tumi ajo si nelitum birta kelong. Penap tongsekot ilitum APHLC asong pen ilitum dharna padoi pu tongsekot pensi nelitum kelong. Seta me lapu-an tongsekot pen ke ko-an ma nelitum non ladak pandal kekim laso ateng pen pulote nelitum penang an chetonglo menmen pen sitame. Lalo. Pi pusi menmen pen la-an arleng kechetong ma lake isi ning kipung pen ajoksi nelitum chetong nangkoklo tongsekot pen sitame. BJP along non ilitum theklonglo. Karbi akhei atum ko-ansi. Pini nelitum kopi apotsi dak Phuloni constituency along labangso kachesong ajaimek dengpon nangkok ma pulo tangte, patumi dik jong KAAC pen non tribal atum aphan sitame longle patta kepipon laso aputhak apot nelitum APHLC asong pen cholo pu kali Karbi Anglong arat atum sitame labang ke chedondun thekthe pu labangso isi angthek nelitum kachepaklang. Lasi pini labangso kachesong abang ke nelitum dengpon nangkok. Lapen neli ahin pen non nanglitum through media pen tame rat atum aphan choningri kangtung abang ke lapuson henlo. Ilitum ladak KAAC along nangkachari atum pini Karbi Anglong arat aphansi, Inglong arat aphansi keraikom ma, ma tangte keche kebe atum aphansi keraikom ma pulo tangte non ilitum emek hini pen masi theklong dak. Lake neli kaningje lang kali lake. Karbi Anglong arat atum masi non theklong dak. Non Karbi Anglong arat atum kopilo itum kejok ban kedo. Ilitum Karbi Anglong arat atum akademand kopilo. Ilitum PGR, VGR eviction nangji. Non tribal atum aphan bepar beha kachoklem a-license ingthan nangji. Lapen ke voter list tame non tribal atum aphan ke ingthan nangji. Sitame KAAC kachari atum abang ke nangparlin hak. Kaita opposite latum kam nangklem. Non keche kebe atum aphan PGR, VGR alongsi eviction nangji pulo. Alangtum nangka eviction konatlo? Karbi Anglong atum arong alongsi alanglitum eviction nangklem. Lasi rat do-an atum sitame through labangso media along pen neli ahin pen kaningje kangtung abang ke non ke mephrang melo. Non itum mephrang pen mentu si itum mephrang la. Nanglitum munthi tha. Non BJP asorkar atum ke itum Inglong akhei atum aphan ke latum ke nangrai thekthelo, nangpajok thekthelo. Lasi non APHLC asong te le labangso alam ke kachesong nangji kali. Entire Karbi Anglong kedo Inglong akhei atum an abang ke lake chesongvek nang. Lahelo neli ahin pen kachiningri kangtung ke. Lasi non kedamtang apor, dei, patumi dik het jong. La patta kepi labangso patta abangke KAAC pen abangke chingchek vek nangji labangke. Rat atum nangchedon thekthe lake. Athema RSS ke, lapen Bihari Bangali atum. Nelitum abangke labangso kachesong abangke ingtontelo. Lake chingchek vek nangji, athe Mohesh tame pulo, 1951 Tuliram Ronghang akehai alangli kaningje abangke lapulo, 1951 aphrang pen kevang atum aphan abangke patta piji pu. Are Karbi Anglong arat atum aphan an palulang ma alangli. 1951 ahut a-census ahut dak non-tribal atum a-percent ko-an lo? Only 6% anchot. 6% pen pini ladak Karbi Anglong along kechek kebi atum nangkepleng hup ke konat pen lo? Lasi labangso ahokpet alanglitum inquiry pame kapen 1951 aphrang pen kevang atum aphan itum oppose unde. Sitame 1951 pen aphi kevang atum aphan abangke Karbi Anglong along ke adim aklong masi pi thekthe. Lapen pi pulo tangte nelitum abangke chesong tut pu KAAC atum aphan sitame kepitang an sitame alangtum chingchek vek nangji. Lo nelihin pen kachiningri kangtung abangke.